Isi ningduk arni nanglerok jo. Dak ahokpet abang ke neli abang ke neli saidulo, itum abang ke chepho chirolo. Si non dak kachekimo angdeng alanglitum la e-rickshaw lo tomtom lo bag rapet atum pen dak la kachekimo angdeng bipon abang ke neli ta don rap ahin pen abang ke ning samlo, itum aphan choro pajirlo. Klem rapet atum pu tangte lapu helo. Alanglitum laso ning isi kedo thek angthek abang chepaklanglo, labang ning aronglo. Si non apor abang ke lason kesung apor ahut abang ke non council pen sitame alanglitum pini ning kapathedunji aphan abang ke alanglitum un-an atovar abang ke chiri si hini. Lapen kove hadak arat atum pini ning keso pen alanglitum department aphan aning kangsamse pen pini dak office ahem pini me kai bajok pachak ta dokoklo. Sita laso aphuthak abang ke alanglitum menmen aron abang langdam o-e ra alanglitum dak vang pen chingki chethan pen chepangsam thek asonte mesenpo, menmen pu aron ot kakak ma methang abang ako lamki aphuthak lamki ako vanthu olo pu tangte labang ke kasiksak aphuthak kasiksak dothu avaret po. Lasi dak vang pen rat atum pen kosonson ma pu chingki chethan pen chepangsam thulote methusenpo. Lamki abang le kosonsi kapejutji ma aphan abang le lasi bor-i nangkokpo. Lapen non cheboiju iphi abang ke aron atang keklem ning ta itum Karbi ajutang ateng pulo tangte dak aron ake arthat piklang, keklem ning angdeng deng dopiklang, lasi alangtum khoros kadokave ta kasiksak dokok tahai, lasi lahai hui tame council pen abang ke langdunlo pulo tangte dak rat atum tame kopine alangtum ta aning samjin buli bupisi tame kopine ason abang ke aning arlo abang ke adim aklong abang ke asap abang ke dopo pusi neli ahin pen ke mathalo. Nelitum ladak kachingrum nangkok alamthe abang ke lapu henlo. Jeneba nelitum kampung bag rapet ajirpo alangli Tripura alangli koson ne ingnam amethang ajaidi chedamlo, ajaidi chedamlo koson ne ingnam aje angna pen alangli chetonglo, amat kita. Koson ne ke pajok pane body lo, sitame alangli pajok un-edet. Kita pini arni ke alangli ingnam ajo angna pen alangli ingnar arideng pen alangli pho nangkok. Si lasi nelitum ningduk ning-oi chepaklang. Alangli nelitum along gari pu nangvekdunbom un ahut sita alangli ko-an le aning arong chipi. Nelitum along pini jat akam alam sita alangli ko-an le nangchepaduk do. Alangliphan lasi chekimo mita jok. Lapen neli kachiningriji abang ke non kacharibom aparty akethe akeding atum aphan pusitame neli ahin pen kachiningriji abang ke alangli chor abang. Ai alangli chor apiso aso atum akesung ko-an lone kesung kedoji. Alanglitum pen akerap pi asonte pu neli ahin pen alanglitum aphan chiningri parlo. Lasi nelitum ahin pensi nangchiningridunlo, lasi Arleng kethe atum akethe akeding CEM EM. Kipuji abang ke lapu helo, nelitum dak Borthol bojar alongsi nelitum kam choklem rapraplo. Amatsi alangli ke nelitum pen ta junior sitame alangli ning me-o keklem kedam sitame ning oi-e arnivang ta nelitum kesung kepo along anta cherap nang pusi aphrang pen nelitum kachechak do. Lasi pini dorde bopre pusitame nelitum dak cherapbom kadokave group isi dak bangkoi bak do, bangkoi bak do ta nelitum chepachoibom. Pusi koson pen akesung kopai chetonglok ne amatsi alangli kepo nang ason dokok si nelitum ningduk ning-oi tik anlo. Lapuson menmen kavedet surprise nangpumeme kesung chetonglok nangsi nelitum ta ning-oi ningduk. Mekri klolo tumi an pini anta tame chekimo mita un-e. Lasi atumi March tarik 7, 2025 arnisi alangli lapuson aghotona phonangkoklo. Pusi koson pen koson akopai sitame koson a-ang angtong dokoklo ne lasi non nelitum angbong pen che-olo, pirthe pen kache-olo. Lasi alangli chom rong me, phang rong me le kedodunji aphansi nelitum ta chihek pen Arnam aphan hangpilo. Lasi nelitum keklem kedam atum sitame kadokave ning isi pen alangliphan pini porphai por achitim apor chekimosi nelitum alangliphan ahirjume hangpilo. Lasi nelitum ahin pen kachiningri klemrap, lasi nelitum a-group isi sitame non ephrang kevang isi nelitum ning isi si do kaita lapuson. Dorde pokte pen kedang lok pokte nelitum kesung anta nelitum cherapbom. Lasi neli nanglitum ahin aphan nangchethandunji ba nelitum korte aphan nangchekimodunji ke ko-an chonalo.